Hobor no pang mo monanot ei hodagan hokkettun duri elo. Hintu ikke iben lugei ragana motte bari hosto oye. Oi hintu ami tolle dijone mono hobor pabi oye. Hintu sotto hoda hodo sele mui tore honodin hoi no parong totte mui hi babong. Senotte mui mone gorong ecche bojoman sujug age. Sene mui ei sujugko aribar no sang. Bej noi, bana tui iben mone goris, mui tore honodin aribar no sang. Tolle je close somajje ami dijone, mui aro iben ittun bej baribar sangor. Mui hobor pang, ami tolle dijone bojoman somajje. Hintu uju hoda hodo sele, mui ikke somajjettuno aro bej oyong. Mui totte emen ekkan feel gorong, siyen ejo haro jonotte no gorong. Mui hobor no pang, iben tore mui hom na no hom. Hintu ecche sotto hoda no hoye guri thei no parilung. Oi pare iben suninei tui mor ugure rag oyoj. Hintu hobor no pang, mui mone goronge tuiyo motte edokken guri baboj. Hoito mui jen babong, sen sottiyo oi pare. Juni amar ei somajjegan hospana loi rok bodol odo. Haran tolle duro guri dibar mor ikke sojjo no orar. Sotto guri hodo sele mui sara jibonan tor loge hadibar sang. Jekke mui tore pullen dekkong, sekkettun dhuri mor ei feeling-an oye. Hintu mui tore bangi hoi no parong. Hittey hole mui ei somajje relation-an borbad guribar no sang. Tor somajje onei thanagan oi mui manong. Hintu mui tolle farok guri dibar no sang. Juni mor ei proposal-an accept no gurileyo, please, jedokken guri elo, sedokken guri dibar dich. Ecche bojoman sahoj gurinei mor mono hodagan bangi hulung tore. Senotte tui edok jadi decision no loj. Juni tor mor ei hodagan monot porede oi, tuiyo juni mor sanyen guri babocche oi, salen please ekbar hamakkai call goris more. Happy Propose Day, my love. Mui aja gurim amar ejette dinun ami dijon ek loge hadibong. Mui do ikke tor attan docchong ar muribar aksong duri dim. Tuiyo sokto guri duri dej, jene tor attan sudi no jai para.